pinabusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, visyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Ay na hapon po sa Tuya Gaboz. Kami po giraray mina paabot na naman nin pagrespetar sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan pamilya kasabayan ng paglaom na sana po yaon kita sa maray na sitwasyon sa tahaw kaining kasiributan, lalong-lalo na po kamong mga yaon dyan sa evacuation centers. Kumusta lamang tabi kamo dyan? Sana po sa Indo iyan na o kaya nagkakaralampasan ang kadipisilan sa oral daw na pag-estada dyan. Sa evacuation centers, nakakaraos. Dawa grabe po ang sakripisyo as in inconveniensya. Sige lang ng sige, dahil man po nagpapabaya ang gobyerno sa abot kan sa makakaya. Ano lamang ang sa indong pinaghanda dyan na pamanggihan. And siyempre, sa Gabos po naglalaom kami na igwanan maray na resulta sumaghapon tang pagpagal trabaho ha sakripisyo diskarte hinguha asin iba pa sa pagyan kan padagos niya tong panarig asin pakikimaherak sa mahal na amang Diyos ipasasalamat. Martes ngunyan petsa 3 kan Pebrero 2026. Programa ng Bicol Target. Naglalaom na yaon po kamo dyan. Sasabayan man kami sa kudalas 5 ang hapon. Maging katuwang ta dyan, ready na po ang samuyang chief reporter sa pangenot po ni Chief Jimmy Nasalita kan Mega Force Patrol. Nakaredy naman si Pading Alarmario. Siyempre, taod-taod man Pading Jomar Bien, si Joshua Bino, Angel Mustanza, Karen Nicole Ala, Manibela Henry Mata. Sa Master Control, yaon dyan sa AM Band, Chief Tech Ramir, the big man himself. Mantang sa newsroom, yaon dyan, Ma'am Shia Leron, Nicole Ann Gloriani. Siyempre, tarabang-tabang padagos ang pag-monitor, pagpaabot nin mga istorya, bareta, sumada. Yaon man dyan si Jen Matthew Balyaran and Jimos Barrios, lokal, national, international. Nadadangog sa DCGB kada bes na may newscast as in major newscast o kaya news break. Nababasa man sa DCGB News Online ang samuya pong official social media platform. IT para po sa samuyang broadcast dyan sa mga nag-antabay sa internet. Ang kapartner ta dyan, Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Istorya tulos kita dyan sa luwas.
Nasa linya sa muyang chief reporter. Jimmy Nasalita on the spot report. I-connectar ta. Kumpadreng Jimmy, maray na hapon. Yes, padi, karugtong inikan na flash report niya to Kasubago. Mm-mm. Ang ngaranan ta na San St. John the Baptist Church digdi sa Banuan kan Kamalig. Oo. Pinusakan so imahen ni St. John. Nakiyo na nga ni makagirabo baya kumpadreng Yun Jimmy. na nga no? niyan. Ako, maski ako, na-receive pwedeng informasyon na niya kung ano doon nangyayari na. Da ititunungan an si Senyor San Juan dyan. Ano ang simbahan? Oh. Anyway, may good news mahantabi Sige. pa rin. Kung matatandaan baga, backtrack ta, ining simbahan, Katolika kan na Kamalig, duwang bisis na ini na linaw kimabas. Primero, itong so donation box, nasa tangod mismo kan na life size na nakapako si Lord Jesus Christ. Inisklaba pa rin so kandado. Oho. Pagkatapos na ako aso more or less mga 2,000 na mga coin. Sensilyo. Mhm. Oo. Pagkatapos, sinundan inikan na arin ito pa rin. Linaog so kwarto na mismo. Kusina. Oo. So, ref. Kinuras sa mga pagkaon. Yes. Anyway, yung digdi sigura para ko, Father Ricardo de Vinagracia, tabi pa din sa mga latest update, taga-inadakop na suduwa. Mm-mm. Sige na. Ipasa ko na sa imo tabi pa din si Father de Vinagracia, kura para ko kan St. John the Baptist Church. Good afternoon po. Yes, Father, Diyos marhay na hapon. Tabi, si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Apo. Opo. Father, primero tabi, bago tabalikan sa mga pangyayari, sabi nadakop na so mga responsable kan nagpaparagiribunaan kaan dyan sa simbahan ni Senyor San Juan tabi. Apo, update ako kan so police po digdi sa kuan sa Kamalig. Sa pigaputor na kung ano na nangyari duman sa post me na kuya na nagabas. Sabi niya, nadakop na daan duman sa parting uwas. Gari may kaso man duman, may kinibo man duman na krimen. So, kaya nadakop ito duman. Duman na nakakulong sa uwas. Oho. Now, saro pa sana nadakop padre so nanghaabas kan so donation box buda itong so duman sa frigidaire sa laog kan ref tabi. Frigidaire naman po, dahil man actually, dahil man pigkulong siya, pig-reprimand lang kan barangay. Itong tao na ito, halos katanging masanatan simbahan, barangay 3 po siya. Nasa gilid lang kan simbahan. So, opo. Tapos pig ko yan na kan barangay na din niya ito pagutrohon. Itong ginibo niyang pagkuakan mga groceries. Oh, iyo. Di balik tabi padre ano so nanghaabas duman sa donation box yaon na nakakulong sa uwas. Opo, sa uwas. O tamay kaso man duman. Tamay kaso man duman. Oho. Ano po padre, maporsgir man kan kaso separado so kura paro ko sa kamo tabi diyan sa simbahan ni Senyor San Juan? Okay na siguro ito kumbaga, pagbabayadan naman niya ito duman. Iyo tabi sa uwas ano po so kaso niya man duman. Now, digdi na kita sunang haabas sa ref. Any background tabi kumbaga kabarangay man sa nakan parokya nindo diyan tabi sunang haabas? Sa kataning na barangay, tayong simbahan, sakop po kan barangay 2. Oh. So, ito na barangay 3, halos kataning nila. Oho. Na, Paano po ito na-determinar na iyo ito sukag gibo tabi padre? post sa Facebook, may nakamit bitulos na si Konya ito, si Aruganya na persona, tapos hanap ito, big personal na kaulayo, tapos ito, pig-reprimand na lang. Tapos igagad man so decision ni Father Nomer. Actually, itong nag-grocery ka ito, si Father Nomer na Balmaceda. Tapos kinood na duman sa rep. Tapos yun, ito tinimingan na bago siya magluwas, nakuha na niya sa mga groceries. So, napangalas man yan si Padre Nomer, nakawarak na sa mga kaya. Sa mga gamit naman sa may rep. Mm-hmm. Was there an instant tabi, Padre, na nakahampang nindo ining
nagkuan na ininin pagkaon dyan sa ref tabi? Dahil sa parte ko, dahil ko naman na nakahampang. Mas kasi Father, no, dahil naman niya nakahampang. Aha. So, paano na sana so pag paabot sa indo na pinag-reprimanda sa ito kan barangay? Si Sai po sa paabot. So, police, nakipag-coordinate po naman sa barangay, captain, tapos yun na lang po ito, nagdulok naman sa persona. Iyo tabi. Now, at least so duwang kasong iyan ano. Now, ining so parang pinusakan so payo sa imahen kan yaon dyan tabi, Padre? Yun po, kan last week, siguro mga Wednesday na banggit ito, alas 7. Tapos, nag-agi na ka motor. Dahil masiguro ito, buwa-buwa ta, sa liringan ng motor. Tapos, rinanihan itong siyaon naman na image sa luwas. Na image, actually, si Juan ito, si St. Peter Bautista. Itong yaman sa luwas. Tapos, idara-dara itong bato, pinusakan ito sa lawas ni San Pedro. Tapos, subitis, may tama man. Bali, nahiling ko, so tama kan, pusak niya kan bato. Tapos, maringan, ito may nakahiling sa iya. So, malilis sa kaibanan mo sa kumbento. Kuyan siya, papundo siya. Pero dahil mo nakakaran, ito may kapot nga ng bato. Tuwad, pusakan man siya kan bato. Kuyan niya. Haloy na nagali. Sagod na may saro pa na sa Krista nagluwas na kuyan na siya na punduhon. Tapos yun, minali na. So, minakay na sa motor, minali na. So, oras tabi, kumpadre? Mga alas 7 sa Banggi po. Ayun. Namidbidan man ito so kagibo? Day man pa nito pig post. Siguro, pag ipinost ito sa mamimidbidan kung sisay. Day naman po pig post pa no, sa Facebook. Iyan tabi, Padre, na mga imahe na nakabugtak diyan, mga benditado tabi iyan, mga sagrado iyan. Opo, sagrado yan, sagrado. Tapos na yan, mga haluyo na bagay ng mga imahe na yan. Igwa na Centuries na yan. Ay, naku, igwa na ning hararom na sentimental and religious value. Ano po, Padre? Opo. Naku. Mga sa karkulo mo, perang dekada na iyan tabi dyan na yaon dyan. Haluyo na, siguro pagpuon pa lang kayo ng simbahan na Uy, sus. tugdok dyan sa Tiempo Castilla. mga pwede, buton pa. Makagirabo ano. Now, ano ang sa indong reaksyon ka na tabi, Padre? Ano ang kunyikan? May problema na ba sa Pwede sa nga baka may kaya nito. May kabit o may hinanakit o baka siguro dahil nasimbagan suwa niya pangadji. Yung nga nito. Oo. Oo. Dahil na kumahapot kung posibleng mangyari ta, nangyayari na nga ni. May mga tugang ba katana kwan. So, Naputol. Kumpadreng Jimmy and Father, medyo naputol yung samuyang signal. What happened, tabi, Chief Tech Ramir, what happened? Naputol yung transmission ni Chief Jimmy, bata si Father Rick ang kahuro niya to. Yan, naputol yung connection. Arog kaan. Madali sana. Naka-monitor yan dyan sa kumpadreng Jimmy. Buda si Father Rick, dumana kita sa kaputan na dahil na kumahapot kung pwedeng mangyari, nangyari na nga ni. Yan na may arog na ka na pinagdidisikrar na ang mga centuries old, benditado, sagrado na imahen kan mga santos dyan sa sa simbahan ni Senyor San Juan de Bautista sa Kamalig. Yan, tibaad na lobat si kumpadreng Jimmy. Day pa naka-connectar, tabi Chief Tech Ramir, yan, naputunta kun anon, pwedeng kuangkaan, ang maginibukaan kan, kan simbahan, tanganing day na mautro halimbawa, to strengthen the faith, kan mga kaymano, day na mag-abot sa arog kaan giraray na pangyayari. Tas sabi baga ni Father, posible nga yung inasimbagan so sa iyang kahagadan. Ay nako, paano yan tabi ha? Dali sa nata
baka kun akong maapod kumpadre Tabi Jimmy tanganing kon ano tadyan gayud ang problema dito na masabutan kung ano ang kuan sa connection na iyan diyan eto na nagri-ring na Tabi yan kumpadre Jimmy kumpadre Jimmy, Chief Jimmy. Naputol so kaya naputol. Opo, pasensya na po Father Rick may date lang na defecto technical Now, naputol kita duman, sabi ko nga ni na dai na ako mahapot kung pwedeng mangyari na araw ka na pusakan idesikraran. Anong kanido kay ni po? Desecration na ni Tabi kumpadre. Father Tabi. Apo, gari pag kuyan raot kan sarong bagay na kuya, sagrado. Sus, desecration na iyan Okay. So, what are the possible causes? Sabi mo Tabi ba Padre Kasubago tibaad kun dadagit dai na kukuaso pinaghahagad Tabi sa mahal na Dios? Mga posibilidad na kuya, rason. Kaya ang ibabaga, dagat baga dyan sa mga kuha na yan. Mga Katoliko ngayon, nagsasarambangay sa kuha. Sa mga imahe na yan. Although dahil tapig si single out kung mga araw kan anything is possible Tabi Padre Opo. So ano ko niyan sa saindo spiritually anong posibleng maging posibleng gibohon nindo kining pangapudan sa publiko na dahil na magkaurot ron araw kini to strengthen the faith na bako basta-basta sagrado yan Balik mag-iraray sa kuhan, katekesis, pagpapaliwanag sa mga tao kan ano ang rason at atigwag kaya ng mga imahe na yan at pwede taman baga siya ang pigsasambay yan. Ang pigsasamba talaga niya to. So tunay na persona, halimbawa ini mga santo-santa na ini, mga sindabagan, mga intercessors sa sa mga nagpapangadya sa tuya. So inagalangan ta sinda ta kung itong mga imahe na ito kung kami na litrato sindakan sa mismong persona na sa tuya pupighagadan ng tapang. Uday kita nagpi-praise physically dyan sa mga imahe na yan but garuman sa so mahal mo sa buhay na winalatan kang retrato sa pitaka. Halimbawa sa picture niya kanina mo nagadana tapos sigwa kang nakasave na picture niya so pinapahalagaan mo ba itong picture ni mama mo maski mayo na siya gari man siya na nahiling mo siya pwede mo siyang kaulayo na kuan arog man ang kaan. So arog kang kasagrado iyan ang mga yaon na andyan Tabi Padre Apo. So sagradong tunay palan iyan if ever na madakop ito what are the plans ka na kuraparo ko Tabi dyan kang parokya? Enot sa gabo so pag kuyan baga na dahil na dugod mangyari yan mga siring kaya na sitwasyon tapos itong pagpamibi paghagading tawad sa mahal na Diyos kan mga nagikinibong mga sala siring kaya mga desecration usually baga nag-offer baga kita ng prayers for preparation dan sa mga siring na sala. Yun. Any plans na magkaso kung madakop ito Tabi? Siguro kaya na bakit masigurong kaso kundi kuyan siya reprimand na dahil napagutrohan. Halimbawa may magkumpisal sa Indo Padre ako ngayaso nagkuangkaan ang pagkumpisal baga sagrado man yan then parang strict confidentiality man ang pinag-obserbar nindo dyan anong gigibuhon nindo? So pag mag-ako siya na siya may kibo oho mas makakuyan siya kamataon ng penance para sa iya so makuyan niya itong sala niya pagbasulan pagsulsulan ayun sige Tabi Padre may plano ka mo dyan na magbugtak na lugod ning sereno security guard or what Tabi? Pwede man Sige Tabi Padre salamat kin maray God bless Tabi opo sige So yan Tabi Padre kung na hiling inikan tagadigdi posibleng sa pagilango dudublihan rarangkaw talaga may dakulang ka po Padre yan dakula sa kamo maray nga ning na-discover na may nakatublag pero natamaan na
Okay, so yan tabi pa de. What is mas misteryoso pa diyan nata perming iyan na simbahan ni Senyor San Juan de Bautista ang target ano? Yan ang dahil sabutan sa kunatatay niyan pero natatar. Kung dusuduan ako, kumbaga nako na. Iyo. Atod na. Ini bago ini, nakamotor na ani. Nakamotor tapos So sabi yun, arayo ang distansya digdi. maybe harayo or what? Or yaon sana nagmotor, everything is possible tabi. Tapos bako palan basta-basta mga imahe niyan. Hararom sagrado palan benditado. Bako sa napadi, uy, ang pigiling ko ngonyan mismo. Talagang igwadig din yung Mga devotos. papahaji. May mga kandila diyan na kaktusok. Mala, uni nga ni, may kapot-kapot yung imahe ni San Pedro Bautista. May paasan siyang krus na dakulaon. Oho. Pagkatapos, ang kamot niya, may nakasuksok na mga petisyon garo. Nya. Surat, may mga problema gayod na gustong marisolbiran, pangajion. Si suksok doon sa kamot kani. Iyo. Apel mo niya, di ko ang nakakaputan siyang papel. Oho. Oo. O yan tabi pa de. Sige. Ang mga pangyari, gikan digdi sa simbahan sa St. John the Baptist Church with Father Ricardo Divina Gracia, Cura Paroko, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much tabi kumpadreng Jimmy kasabay ang kura paroko kan Kamalig St. John the Baptist Church si Father Rick Divina Gracia makagirabo Jerome ano sagrado na imahen centuries old benditado pinusa kaninga po San Pedro de Bautista no diyan sa kwan igwa na ning hararom na kun igwa nang hararumon iyan na kwan na religious cultural aspect yan ta ever since na ginibo yan na simbahan na diyan yaon na yan diyan kasabay man so hararom na kwan na iyan na parte kan istorya kan sa tuyang religious cultural aspect sa albay lalo na diyan sa Kamalig ano. Ay nako. Sige, istorya pa kita dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Dyan daw kita kay kumpadring Al. Al Armario On the Spot Report. Kumpadring Al, Diyos marhay na hapon tabi. Please go ahead na. Salamat pade haros mapano nin resolution of commendation an ororon agenda kan saguni an panglonsod Legazpi regular session ngonya na hapon kanya-kanyang resolution an nagkapirang konsyal enot si City Councilor Vince Baltasar may ipigsumeter na resolusyon sa sekretariat na paramentas ngunyan siya naging temporary presiding officer kaya binasa o pinabasa kay City Councilor Alex Howe ang resolusyon commending and congratulating sa Bicol University bilang top performing school sa 2026 architecture licensure examination. Pandua, commending and congratulating architect Shanin anong pag-pronounce kani? Joshua Villarmino Ansos akan Bicol University for being 8th placer sa architecture licensure examination. Sindang dua nagsumiter si Baltasar asin si Alex Howe ni naparehong resolusyon sa sekretariat asin nagpasa man nin parehong resolusyon si City Councilor Charlton Lahara. Mga mahiguson pag-resolusyon ano ang pigi daw ta dyan. Commending. Ang pigi daw ta dyan, ordinansang manatok. Ang resolution madali. Resolution commending Al Armario for being the best reporter of the year.
Tapos mabaldis na doon. Resolution of commending Pio Fernandez for the best anchor Tapos of Albay. makurit na duman performance. Gulping. Igwapa pa di. Uy, gwapa. Igwapang resolution Uy, sin the City Councilor Vince Baltasar Oo. as in City Councilor Alex Howe Oo. commending and congratulating Architect Cristos Leo Warde del Rosario Oo. o Bio for being 5th placer. Yan. Dahil pa dyan nagtatapos Grabing ang performance. commending Oo. si City Councilor Alan Ranyola Mhm. igwaman ki resolution Mhm. commending congratulating John Amo Damper Fernandez. Oh. Kalapilido mo niya for winning the Jogo Todo Flyweight Division Mhm. a battle event championship hari ng Latayan na ginibo sa Marikina City last October 12, 2025. So mga nagtaon nin onraan sa Legazpi, ano? Yan, Oo. sige. Dahil pa nagtatapos, Uriso, igwa pa grabing performance mo yan. si Oh. City Councilor Alan Ranyola Giaray. Oo. Resolution commending and congratulating woman grandmaster Oh. sa chess si Janelle Fraina. May Fraina. Oho. Yan. Nakakuha naman ini kiduang bronze medals palan. Yan. Mhm. Duman sa championship game man, duman sa Bangkok, Thailand. Nagtaon naman ning ondra sa Pilipinas, buda sa Legazpi. Oo. Oo. Champion na bagay ni si Fraina. Oho. Dahil pa nagtatapos pa ni Igwa pa! Igwa pa, resolution. Grabing performance. Sige. Mhm. commending Oh. and congratulating Oh. Clarence Amisola Sarsa, Oh. Eligaspeño, na nangga naman in silver medal Oho. sa women's category naman sa Southeast Asian SEA Games. Championship game man naman sa Bangkok, Thailand last Jesus. December 8 to 14. Gayon, sige. Kaya yun yan, dakol na commending Gulping performance lang. na nagkirinding ngonya na hapon Yan. digdi sa sesyon regular ka sa Gunean Panlonsod. Wala Itong na. gabos na mga pig-commending, Oho. imbitado ito Yan. sa masunod na sesyon para itao ang formalmente ang resolution of commending. Nya. Nya, igo lang mo ning ordinansang naipasar mo niyan. Dahil paman, Oh, Ay, pamagi, nasa pag-adal pa gayon ordinansa. ano. tagol pang mga pig-aradalan na ordinansa. Basta ang kuwan mo niyan, ang dominado Resolution. sa agenda, kasi ko niya palonsod, resolution of commending. Yan. Oh, tama man, tama Yan man. ang- Tama man. yan ang mga paretang commending. Halidiki sa Sangguniang Palonsod, Yan. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Al. Al Armario on the spot report. Okay man yan tabi, ano? Hindi naman natin minamasama yan na pagtaon anin mga resolusyones, tatrabaho maninda yan tabi, ano? And ining so mga pinagatawan nila ning komendasyon sa paagikan mga resolusyones na nanunungod man talaga na tawan man iyan nin araw ka na bagay ta, kumbaga sindabagang representantes ka na tawo ining mga yaon yan sangguni ang panlunsod garo man sana so komunidad minapa thank you sa indata nagtao man ining ondra ini pinagatawa na ining komendasyones sa pangaran kan Legazpi ano sa manlain-lain na field na sa indaman na pinag-entrahan ipinagrepresentar man po ang Legazpi tama man yan na mga resolution sinda ano pero sana po kung guraano kahigo sa resolusyon, iyo man sa ordinansa. Tamas mataba sa ordinansa kaysa sa resolusyon. Bako, tan resolusyon, expression man sana. Ayan, pwede kang mag-resolusyon commending Ramir Tanay for successfully completing the 10-kilometer race. Yan. Naan sa iyang time clocking is 2 days, 25 minutes,
and 3 hours. So 10 kilometers, 2 aldaw na linakaw-lakaw. Ano ba ka ng komendasyon mga tabi, Jerome ako? Kaya yun lang napakasimple siya sa matter of expression. Madali na trabaho. Pero duman sa pag-abot, duman sa kwan, duman sa pagpasaran ng mga ordinansa, yun, duman dapat tabi magdaraogan. Ano? Ang mga ordinansa baga, magiging lay iyan, magiging lay na nga ni iyan, na magiging ang parte kan dalagan, kan lokal na gobyerno, syudad, lungsod, bayan o lalawigan, tabi ha. Yan ang kuang kaan tabi an kuan diyan mga congratulations duman sa mga kunyan sa mga natawan na anin komendasyon yan. Sabi digdi Yoswaya. Yan, Yoswaya. Yoswaya yan. So pag-pronounce sabi ni Angel, Yoswaya yan. So pangaran baga tabi ano. Sabi naman ni 9599, good PM po Sir Pio, mga arog po kaan na tawo, bako normal na tawo an imahen pukpukon kiga po, bako an tultulan kaisipan po, baka daraan ka nakasyabu. Hindi tatabi sabot, pero maski sa inaanggulo tahilingon, bako normal na gibo yan tabi ko, no, rangkaw pukpukon mo, posakan mo ang imahen kan sarong sagrado, benditadong imahen kan Senyor San Juan San Pedro Bautista, centuries old, decades old na yan ng mga imahen, sagrado benditado. Hindi anong advice mo tabi Chief Tech Ramir, kumpadreng Jomar, Karen, Joshua, Angel, mahanap buhay mo na kita ha, na tiyempo kita pati duman sa time check, despite pag nagkaputol, redial na lang ka mo mantang nasa process kan hanap buhay. Oras Pilipinas, alas 4:34. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa Twilight, gaan nang may kasama. Ang atay ay importanteng organ ng katawan sa unhealthy lifestyle. Maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liver Aid Pro. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Sa dami ng kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo, at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaaring tumama tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak. Kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right. Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid to. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis, and liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hahanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro-liver, protection, pro-health, pro-treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay,
may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige tabi, salamat Chief Tech Ramir and diretso na kita kan sa tuya pang mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya giraray ang Mega Force Patrol. Jomar Bien on the spot report. I-connectar ta kay kumpadreng Jomar. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting. Good afternoon, tabi. Salamat tadi. Good afternoon sa mga barantabay. Concord na, kinungkor na, kan sanggunian panglungsod kan Tabako, ang appointment kan bagong city administrator kan syudad. Sa ginibong regular na sesyon kasubago, ipinag-saysay ni City Councilor Yobon Rubia and Chairman ng Committee on Laws and resulta kan sa indang ginibong committee meeting. Kung saan pinagtukar ninda ang issue kan pagkaka-appoint kay Amelia Ilagan bilang city administrator. Magigiramdaman pa din Pio, enot na ining pinagdiskutir pero dahil nakalusot sa rason na may mga kakulangan ng mga dokumentos, as in may mga bakong pararehas na mga datos sa iyang pinagsumitir na PDS sa SRMO kumpara sa iyang pig-saysay, pero pinagrekomendar man lang kaito kang sanggunian panglungsod kan Tabako na pakararayon ini ni Ilagan asin isumitir itong kadagdagan na patunay talaga siya nakapagserbi ni 5 taon na managerial position at siya pinag-recommendar o pinag-appoint na city administrator. Kaso bago,
ipinagbusol na ni City Councilor Rubia na aprobaran, magpasar na sindan in resolution na nag-aprobar sa pagiging city administrator kaini ni Amelia Bragais Ilagan. Yan. Recommendation. Okay, as for the recommendation, the committee hereby recommends that the appointment of Ms. Amelia P. Ilagan as City Government Department Head 1, City Administrator, be elevated to the plenary for further deliberation and final action, and of course, for a passage of resolution. Concurring the said appointment. Okay. So matapos pa rin Pio na i-recommendar niya ang pagkongkur ka na appointment ni Ilagan, ilinaog na ini sa first reading, diretso sa second reading as in nagbotohan sa botohan gabos na miyembro ka sa Kadunang Panglungsod nagpabor sa concurrence ni Amelia Bragais Ilagan bilang city administrator. Naglalaom lang sindas sa inyong mga pahayag na sana si Ilagan maging epektibong tulay. Yan. Entre sa executive as in sa legislative department. Yan ang report. Jomar Bien, DCGV. Salamat kumpadreng Jomar. Congratulations kay Madam Ami. Yan. Inuyuna na kan sanggunian panlungsod kan Tabako ang sa imong appointment nombramiento bilang city administrator. On the spot report. Gandaw kita kay Karen sa mga dagdag pang istorya man aramon taman an sa iyang darang i-report. Karen Ala on the spot report. Kay Karen kita. Karen Ala on the spot report. Karen, maray na hapon. Go ahead na. Yes, good afternoon, Sir Tio. Sa Satuyan Developmental Report, tigpupuuna na palan ang pagtrabaho sa atot kan stage campaign Miranda Park. Matapos ining mapinjil ining mga pag-uran-uran sa nakalis na mga aldaw. Iyan ang personal ng nanonotisyan na kandid si DB News kung sa inreparo niya to Sir Tio na may mga trabahador na palan ang nagtuturog-turog luway-luway ng mga kabilya. May nagtatalot naman ni na pundasyon. Tanda na sineryoso naman ang gadgan DPWH 2nd District Engineering. Itong pinagpromisa kanina magmarhay sa naan panaon. Mausad na ang trabaho, kan natataga na sa nang ipapatrabaho digdig na iyo ang konkretong ato sa stage kaining Peñaranda Park. Kung sususubon niya to ang naging pahayag kan project engineer digdig, kung magparapadagos na ang karahayan kaining panahon, dangan day nang makataulang sa patrabaho, by 2 or 3 months sa Tio, tapos na ini, pwedeng iabot na kaini ang Magayon Festival sa Mayo, muna na taon kan gobyerno provincial kan Albay. Yan, di gwa na palan ni nagkakamas-kamas dyan. Mabugtak na kan bubong na konkreto. Yes, tama sa Tio. Yan, ang kalaban naman kan linog. Yan ang padawanan. Alam mo na inabot lang talaga ito ni Rimalaso ta. Halos gabos ng mga stage arog na kan ang bubong sa nahihiling ta. Inabot lang talaga ito ni Kadimalasan na pagrampahog na ito. Para ipapailing man siya na ito. Ano? Ipapailing, sabi ng DPWH, ipapailing naman sa nagkutaan niya iyan sa probinsya na siring na kay ni ang kamugtakan kan taxable stage road kung mabugtak ka mo kayan, kung may edad ka mo. Yan. Sige. Okay, sige. Yan ang report, Karen Ana. Salamat, Karen, sa istorya. Hali dyan sa Kapitolyo. Karen Ala on the spot report. Yan, nagtatrabaho na, no, kan stage. Konkreto na, suplano kaan. Inabot lang talaga ito ng Rimalaso. Halos gabos na stage. Arog na baka ang Joshua, no? Tabi tata bunjing, mga kuan, iyon na yung pigagamit eh. So itong nagrampahog na ito. Joshua Bino Aber daw. on the spot report. Diyan kita kay Joshua. Joshua, maray na hapon. What's happening man dyan? Yes, maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga paragkabay. May good news para sa mga barangay digdi sa Daraga Albay. Ano ito? May sarong ordinansa ang inaprubahan mo na hapon. Ma-purchase ang lokal na gobyerno kay 54 pick-up trucks. Uy!
para sa mga barangay tabi Sir Pio. Dawaguntaan na palaman kay ning ordinansa nga Pick up aprobado pa yan ha, hapon. pick up truck yan ha, bako na basta-basta. Bako ba pick up truck? Pick up truck, sige. And aprobado ninyo na hapon, pinag-sponsoran ni Committee on Laws and Rules si Attorney Ayan Macasinag. Attorney Tabi, si Chef Pio, ano po yung good news para sa mga taga-Daraga? Maraming na hapon sa bitsay mo, Sir Pio. And gusto kong i-anunsyar na naaprobara na sa Sangguniang Bayan ang satuyang ordinansa sa pagbakal kay 54 pick-up units for disaster response and rescue activities. Yun, 54 tabi Attorney Kagawad. Iyo tabi. Iyo tabi, Sir Pio. So halos gabos na barangay iyan, ano po? Gabos po dahil 54 po ini, Yes. 54 man na barangay sa Banoang Daraga. Ay maray na kunyang klase of pick up trucks. Ano tabi gura ano any idea an minamuntaran kada saro? Kada saro kinumpyuta tabi ini nasa 1.4 million plus. No, di total sumada gura ano more or less tabi councilor attorney? 78,300,000. 78.3 ano tabi ano. Okay. Now, saan po mahugot kan source kan pabakal? Actually tabi ini hali sa DILG, duman baga po sa Local Government Support Fund to local government units, financial assistance to local government units. So hali po ining kwartang ini sa nasyonal sa DILG. Aha. Yun, local government support fund. Ano, at least makunyan, mapapaduman talaga sa ining dapat na magamitan ka. Ano, multi-purpose na yan tabi Attorney Ayan? Actually tabi iyo and base sa itinao kang satuyang mayor na si Mayor Victor Perete na transmittal sheet na hali sa DILG, ini po na kwartang ini pambakal ki mga bihikulo for disaster response and rescue activities. Ayun. Espesipiko palang tabi ano? Iyo po. O yun. And required man tabi na igwa ini ki mga necessary equipment and apparatus related sa rescue operations. Ayun. Yaon na dyan. So, gabos-gabos na pwedeng i-connectar dyan na kunyan na ekipahe ano tabi sa kada truck na yan, pick-up truck ano? Iyo po. Opo, okay. Di, at least, magayon, ang mga noorin tabi yan, posibleng ma-turn over na kung matapos ng proseso tabi sa mga barangay? Ang kasiguran po kaini, may hidali ini por dahil na nga ni saro sa mga requisitos itong ordinansa na pigre-request kang DILG. And sigurado ako si Mayor Vic, ihidalion man ini para sa karahayan kang sa tuyang 54 barangay din sa munisipyo. Opo. Sige tabi, Konsihal Attorney Ayan, kung ikaw ka pang gusto man na idagdag, madagong kami, go ahead po. Okay naman tabi, Sir Pio. And yan lang ang satuyang pasalamat sa satuyang mayor, si Mayor Vic, sa pagpahidali kaini na proseso para ang satuyang mga barangay magkaigwaman ki mga disaster response and rescue vehicle na sa indang gagamiton kung in kaso igwaman ng mga emerhensya sa indang barangay. Attorney palang, Konsel, before I let you go, igwa lamang ning lakdang dyan na sa mga barangay man tabi, ma-assure man lamang na may garahe man lamang iyan na maray? Siyempre, i-aasikasuhon ta ini na ining mga rescue vehicles na ini magamit man barang sa haloy na panahon. Bako sana kung sa inti gagamit, mahiling mo dyan na nagbabaralag-balag sa mall, dapat na hindi ang paggamiton. Dapat rescue and disaster response lang ining mga bihikulong ini. Buda may garahing maray lamang, tabi ano, sa mga barangay? May garahing maray. Dapat may garahing maray. Siguro, isa-suggest sa tabi yan kay Mayor Vic na bago ini i-award sa mga
mga barangay i-require ang araw kaya na pagpadaba sa mga bihikulong ini. Oho. Salamat giraray tabi Attorney Councilor Ayan. Thank you Tabi Sir Pio, mabuhay ka. Thank you. Welcome. Okay, sabi Sir Pio, attorney, so pondo na-download na sa LGU. Sa LGU na mabakal. Actually, ang kwarta kaini, nagpasiguro kita, naghagad kita sa certification sa municipal accountant. Ang kwarta tabi, Sir Pio, yao na mismo sa kaban kang Banuang kang Daraga. Cash on hand na. Okay. Sige. Tapos so LGU na mabakal. Oho. Okay, so yan tabi Sir Pio, na dagdag niya tong istorya. Tapos po sana ang session regular, Joshua Bino, CCGB. Salamat tabi Joshua, hali dyan sa Sangguniang Bayan Candaraga at tamanon tabi yan ha kan mga barangay yan nababaka doon. Halos 7.5 million. So kada saro ano tabi, tama ba Jerome yung pagdangog ko? 7.5 M ba yung kuan? Yung pagkataram ni Konsihal Ayan, tama ba? Oh well, anyway, regardless of the of the amount, pag yan kwarta kang tao, ingatan ang mababakal ka na mga ekipahis na ayan, tabi, yan na autong yan. Igwa lamang kigarahe, budaday paggamiton sa pagbulakbol, pagmolo, kunalta, espesipiko yan for rescue purposes, emergency purposes, rescue purposes, disaster purposes, dyan po sa mga barangay kan Daraga. Ma-purchase na, cash una, yao na. Igong sertifikasyon, ang tesoreria, na yao na ang kwarta on hand sa kaban kan lokal na gobyerno kan Daraga. Si Angel may sarupang report bago kita magtapos ngunya na pagka Martes. Angel Mustaza on the spot report. Angel, marahay na hapon tabi, please go ahead na. Yes, maray na pagkahapon Sir Pio, maray na pagkahapon sa kuya mga paraan tabay. Nakatapos lang kan session regular mana, digdi sa sangguniang panglungsod kan Legazpi. Sagod sa wara ni na isusumitir ang City Engineering Office na program of work sa sanggunian panglungsod kan Legazpi para sa pigahagad na konstruksyon ng dugang na opisina Sir Pio kana City Disaster Risk Reduction and Management sa Legazpi na iman aaprobaran ni Konsehal Lau Beltran pamayokan Committee on Appropriation kan sangguniang panglungsod ang tigre-request sa kan CDRMO na 45 million pesos na pundo para digdi. Ini Sir Pio ang tayag ni Beltran sa konseho matapos na isa lang nakutaan ninda sa komitiba sa primerong pagdangog na sabing kahagadan ni Engineer Ladi Azur para sa 2-story building na pigisabing kulang na da kaya Sir Pio na espasyo na pigi ikaw para nindangon yan dyan sa may partekan Albay Public Market. So ipinaliwanag ni Beltran na nag-expire na kaya Sir Pio ang pundo na dapat na gagamitan ini sa laog ni na 5 taon na nakasabay ini duman sa punduman na napigaapon na special trust fund ka na sabing opisina kung kaya naibalik na sa unappropriated surplus of saving. Ang problema Sir Pio takan hagada na kana nasabing komitiba ni Beltran na nasabing opisina kung makan mga dokumentos asin mga requisitos na kinakaipuhan solamente ang nakapag-provide Sir Pio itong so building plan na ang importante lugod ngayang so importanteng program of work wara ni na isumitir na hali dapat niya iyan sa City Engineering Office. Sabi ni Konsehal Beltran, sagod niya na wala niya na itatauan na sabing opisina, dahil ngaya kami pwede ngayang mag-aprobar ngaya kaiyan, pati baad niya, kami man ngaya ang kasuhan. Nangugunta tabi Sir Pio, ang sabtangkan pag-isipaghurunta kay Konsehal Lau Beltran. So siya ay dahil po na i-provide sa tuya kan sa tuyang CDRMO so sa kuyang mga tighagad kasi po as per their request nagahagad lang po sinda ki budget and nagahagad lang po sinda ki approval para magkaibang building pero ang sa indong lingkod kay banan po ang 17 sanggunian nagahagad po kami ki itemized program of work and siyempre suplano. And fortunately, they were able to secure a plan, building plan po, pati yung floor plan ta. Pero unfortunately, they pa po so
program of work, which is iyo po sa pinaka-importante, tayaon po dyan mahiling. So itemize, nagagastuson para po sa construction of the building. So ang sabi po sa TUYA, ang City Engineering's Office, it would take 2 to 3 weeks pa kasi dakulo na nakapending pang trabaho. Comply naman sinda. Of course, hindi naman natin naharangan yan. Ang importante lang, we take it or we approve it on a due process. Data man po pwedeng aprobahan basta-basta kung data po yan mai-provide. Kasi siyempre, at the end of the day, pwede naman po kami makasuhan ka na nag-approve kami budget without the program of work. So, yan, Sir Pio, ang Asegurasyon Manila Beltran na ang fundo, Sir Pio, available, ang kaipuhan sana sa mga requisitos na kaipuhan pong i-komple. Roger. Yan po, Sir Pio, ang mga storya pa haligi sa luwas in the Estaza District Revenue. Salamat Pantabi Angel sa istorya halid yan sa Gunian Panlunsod. Sa mga developments pa dyan. Angel Mustaza on the spot report. Yan, eto na po. Sa pangarang kabilog na Ferza, thank you so much kan sa ido pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang